looking at you with your eyes still shine, always on the run for the perfect line. Make sure keep this fire burning inside, stay always on the run for the perfect line. Se esperan de mí muchas cosas. Se espera de mí que sea una buena estudiante, que consiga un buen trabajo, que forme mi propia familia. Pero ahora me apetece volar.